Underbound beginners first seat mga idol. Here at Barangay Gasi. 65th araw ng Barangay Gasi mga idol. Lagindingan, Misamis Oriental. Okay, Underbound beginners first seat. Underbound beginners idol. Ara mga idol natin, no? Paspas kayo. Hindi din mga idol, oh. Padlook na ba dito, oh? This is the Underbound beginners first seat first batch. Tao na ito mga idol. Nasa Manira yung mga idol, oh. Oh, kulin para, kulin. Ay, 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 ay. Pangalawa na si Kulin. Kulin, Juliana. Kulin at Kulin mga idol. It is Underbound beginners first batch. Ay, grabe. Tignan natin. Underbound beginners first seat first batch. Ayan na nang una. Grabe, pangalawa ko. Pangatlo. Ay! Ito pa pangapat. Panglima. Pang-anim. Ito pang-walo. Babang makanay. Labanan. Underbound beginners first seat. Ay, grabe. Hala ka, gwapo kayo. Hala, banat. Eto na. Eto na, eto na. Wala pa yung white flag? Let's see. Wala pa. Pang ilang lap pa to? Lap rin. Pangalawa. Pangatlo. Pangapat. Munti ka na. Follow the leader. Hindi ka mo tiraan, follow the leader ni. Underbound beginners first seat first batch. Ilang laps na lang. Grabe, taas mo pa rin. Woohoo! Apsan. Naapsan ni Arangis si Juan. Ay, Arangges. Naapsan ni Arangges si Kulin. Napalungan si Arangges. Si Kulin niya po ng pangalawa mga idol. Banat loads. Palungan, sayang. White flag na. For now, it's a white flag. First batch. Underbound beginners. White flag nating mga idol. White flag. White flag mga idol.
natin mga idol. Checkered flag for underbone open first. Okay, checkered flag. Maninggaw na. Pulin na ni kadua guys. Lawas pulin. Lawas pulin. Pangatlo. Katulo. Kaupat, kalima. Kaupat, kalima. Kaunom. Kaupat, kalima.